Pero ahora el proceso que nos queda es uno de los más difíciles, que es introducir a Torrija en casa con Lola y Alice. Sabemos por experiencia que no va a ser un proceso sencillo, ni fácil, ni agradable para ninguna de las partes. Los primeros días Torrija va a estar solito. Compramos un corralito para que Lola y Alice le pudieran oler, pero no le pudieran hacer nada más. Mínimo hasta que no veamos que le paran de bufar, no le vamos a sacar del corral. Y esta fue la primera toma de contacto directo que tuvieron Lola, Alice y Torrija. Y ese fue el primer bufido, pero sabemos perfectamente que no va a ser el último. Así que os iremos informando de cómo van avanzando las cositas. Besos.